i tua o lau vaai i puapuaga. Faafetai i le Atua ua matou tua i lenei taeao, le Atua o Aperahama, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. Matou feiloai foi ma le matou vasega i lenei taeao, aemaise foi o le maimoa mai i Samoa i lenei taeao. Ia viia oe lo matou Atua, matou sauni faalogologo, a o aumai lou Agaga Paia ia i matou, se mataupu o lenei Aso Sa, se taosoina ai matou i lenei foi vaiaso. Faamanuia le agai mai o lau Ekalesia i lenei taeao. Agalelei le alo o le talalelei i lenei Aso Sa, ia outou faasili taua faaleagaga si o matou atunuu o Samoa, ia maua agaga mo la fiafia. Faamanuia i lau upu, faafetai i lau faauuga Agaga Paia, ona o lou Suafa Iesu e ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. Se i ave i ai sau popo i lenei taeao. Faatalofa atu foi Samoa i lenei taeao, i le tatou aoga Aso Sa o lenei foi Aso Sa, Aso Sa lona lua lenei o le masina o Iulai. Praise the Lord. Faafetai i lou faafofoga mai, i latou uma foi o lo o latou mulimuli i lenei aoga Aso Sa, ua fai faamanuiaga i si o tatou atunuu o Samoa. Faamanuia atu le Atua i lau maimoa mai. I le Aso e tusi le Luka lona mataupu 16, Evangelium a Luka lona mataupu 16. Luka lona mataupu 16. Tatou te faitauina le fuaiupu 19 seia faagata mai i le fuaiupu e 20. I mean 21. Luka lona mataupu 16, fuaiupu 19 e faagata mai i le 21. Ia, fai ua maua lau tusi, fai mai amene. Ia, tatou faitau faatasi mai ai. Ia. Tasi tagata maua, Ua ofi le tofu papalagi ma le ie vavai, ua tali leleia lava ia i aso uma. Ua tasi tagata patino foi e igoa ia Lasaro, ua taatia i lona faitotoa, ua lele le suauu. Ua manao tele ia i ai i mea na pauu ifo i laai a le matua. A ua oo mai i uli, ua lele lona vavai. Praise the Lord. O te fia talanoa i lenei taeao i se mataupu e faaupuina faapea, aua le faailoga tagata. Tatou mai faatasi ia, aua le faailoga tagata. O le faataoto lenei ua tele taimi tatou te faalogo ai o le faataoto i le mauoa ma Lasaro. Ah, praise the Lord. O le tele la o taimi e aoaoina ai pei e lilifa lava ia le vaavaai faapea o le tagata mauoa, o tagata ia e tele o le tamaoaiga i le tino. Ia ma Lasaro o le tagata mai toe mativa. Praise the Lord. Au aumaia lenei taeao, o tatou talanoa i le uiga o le tagata mauoa. Ona o le vaavaai a le Faataoto lenei, o lo o faamatala e Iesu Keriso ia le tagata, faapea o le tagata mauoa. Na e tilotilo i ai i le mataupu e 15, fuaiupu muamua e oo i le 4, se i sue i ai lau tusi. Luka lona mataupu e 15, a le fuaiupu muamua e oo i le 4, fai ua maua lau tusi le tatou faitau mai lea. Ia. Ua faalatalata ia te ia le tagata mua uma e Lasaro. E faalogologo ia te ia, ona muimui ai lea o le aotataiga o mea tutupu. Ua faapea ane, ua talia e lenei tagata o e agasala, ua ae faatasi foi o ia ma i latou. Ona fetalai atu ai lea o ia i lenei faataoto ia te i latou. Ua ai ea o ai ea so outou e ana mamoe 100, afai e le iloa le tasi, e le tuua e ia le 99 i le vao, ae alu ma saili i le na le iloa, seia maua. Ae vaai la i ai le faamatalaga lea, o le taimi lea e leai feiloa ai, sa i ai le aufalesaio, fai mai ua muimui ina ua vaai atu ua omai le au telona, le au ao lafoga, ia ma tagata agasala i le mea lea i Iesu. Praise the Lord. Ona fai atu lea le faataoto lena Iesu, o ai o e ana mamoe e 100. Ua omai le 99 ae le iloa le tasi. Leaga o le mea lea sa tupu i le vaitau lea. E leai ni tagata pito sili na mauoa ma tele le tamaoaiga e pei o Farisai ma le au le aufailotu. Praise the Lord. Praise the Lord. A o le mea foi lea na ala ai ona fetalai Iesu Keriso i le faataoto lena i le mauoa. Mai le lana faamatalaga, o le tasi tagata mauoa, ua ofu i le ie pauli ma le ie mavae. Oh. Praise the Lord. O le ofu pauli ma le ie mavae. A ua ofu ia, ua ofu ia e ofu ai le aufailotu. Ina ua faauu Arona ma lana fanau latou te ositaulaga i le taimi o Mose, o lavalava ia sa ofu ai, o le ofu pauli ma le ie vavai. Ae vaai le faamatalaga a Iesu, e faamatala Iesu le mauoa, a o teuga iloa ai e le o se tagata foi lele, o le tagata failotu, faigatasi, failotu, o le aufaitaulaga, lavalava ia, e tau faamatala Iesu. Manatua foi leaga lea e faamatala lea ua potopoto Iesu ma tagata matutua, o le au kelona ma tagata agasala, ae muimui le au le au Farisai. Farisai o latou sa taitai le lotu o Iutaia. Praise the Lord. Praise the Lord. Lea la e faamatala atu Iesu le faataoto. Pei ona ou faamatala i le taeao lenei faiaoga Aso Sa. Praise the Lord. O lea e faamatala sao le faataoto, o lea e faatusa le mauoa i tagata. A taitai ou tau atu. Farisai. Praise the Lord. Le aufailotu. Taitai o le lotu i taimi lea. E le o faamatala Iesu se mea se milionea foi lea pe o o ai le milionea sa i aso ia. Taimi na tuai. Pei o Iopu. Oh. Le isi tagata i luma atu matua Iopu ka tele o tamaoaiga. Praise the Lord. Ae vaai lea i le faamatalaga a Iesu ai na te iloa ai le faamaoni o le mea lea. Praise the Lord. Leaga le isi foi lea le i le taimi o le o le aualii, le aufaitaulaga ma le au, leai tatou pito sili ona tele lafu manu e pei o tagata ia faitau. Leaga na alii faamatala Iesu i le mataupu na 15 le mamoe na sele. Praise the Lord. Leaga e nonofo le aufailotu, ae a le iloa le mamoe, o tutuli o tutuli lava lana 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 aufaigaluega o aso. Praise the Lord. Praise the Lord. E Saulo e taimi na alu ai ia Saulo, e alu e sue ia asini a lona tama. Praise the Lord. Le a tofiga o tama o Saulo. O kasi na tagata o taitai o le lotu sa i taimi. Praise the Lord. Praise the Lord. E le o le mea foi lena na tilotilo Isaraelu e fai Saulo ma tupulaga e. Tamaoaiga lona tama leaga o le tagata failotu. Praise the Lord. Praise the Lord. Se mea ua tau le tagata o kafa, se aua ke whai ronga tagata. Ronga ua kau le visa katoa ronga sa leaga o unga la le au whai ronga tagata le. Praise the Lord. Praise the Lord. E e o mai nei a e whai ronga sili e roma fau me ringa kari e ka mai ki pea vai ulanga le au e le au kalu pea vai ska momos. Praise the Lord. Au foi lava, o au foi e a faapea o au le kari e, kari e, kari e, pei anga ke masausau. Oh. Ia o au le kari e lau. O le lei lau ofu ko le lau, i lau kai lau ie, i tilo foi. E savali kura sikono ko se po o le a ma kono foi. Kari e lau ka mai kai. E mese ma kai ngaro mele. Praise the Lord. Au fa ko ia si. Ai mai ia mo se pei a lau kama. Ia se uso kala fai koma. Praise the Lord. Ala ngara kala lea, e ki fai mea kala atu sikoi. E le fai longa ngai lea, ua ia, tagata. Praise the Lord. Ai tilotilo le fai ngai Iesu o le whakao. E le ni milionea ngai ai. E le ni mau oa ma ni awhai pisinisi o kakai ei. Na o whare sai o ma le aua. Ma le au kusi uku. Ia mai kaka ma ki kaka ma pe mea o kaka agasala. E vai foi po i ka apunga 15 le na ko whai kau. Ah. Praise the Lord. Le la kau. O le la whele kala Iesu. O le mafaufau o le aualii la e le o lakou le fai. A tusa o lea faamatala Iesu lakou. Leaga e faamatala i ofu ia fai mai le tala a Iesu. Tagata ma ua ofu le ofu pauli ma le ie vavai. So le Tusi Paia e le soko e 28 foi po 37 po le 40. Praise the Lord. E kau, se ka tilotilo la pe sao au i le tatou Kenese, I mean, Esoto e 24. E ko 39 e 41. Kenesi, o i Esoto, Kenesi, Esoto 24. Praise the Lord. Oi maua tusi fa mai amene. Oi ma 39 whaangata i 41 ia. E te lalanga manui koe o tino i le ia vai. E te whaia i pōmau i le ia vai. E te whai koe le tusi i ngā roenga le tufunga mai ia rana Iesu. E whai koe o tino o atalia o Arona. E te whaia koe mai lātou o kusi. A tonga pūrou e te whaia mai lātou. Ina ia mamalu ai ma matagofie ai. E te whaatofu ai koe lo uso Arona. Ona atali whaatasi mai ia. E te whaaupo ia i lātou. Whai atoa ia i lātou. Ma whaapai i lātou e whai le whai o te tauranga i te Oi vai oi ofu ia. Praise the Lord. E le ofu se la ka kere nga ko pe la ka mea. I ofu ia te taimi le ofu ai le au whaitau. Au se kau. Praise the Lord. Vela nga le ka whamakala ku vela mo le au wharisai o mo le au fusi upo nga kau kai whai o le lotu. O le au whai kaulanga so la kou ia pule le malumalu ma me whai le lotu. Praise the Lord. E le whai mena kala Iesu le whakao. Ma le kala Iesu, o le kanga mau oa ua ofu le ia pāu. Ah, ma le ia vavai. Ua kali le leia. Whai whakasi kali le leia. Lava ia ia so. Ah, praise the Lord. Asa ki ina le whai loku taimi. E misi le ki ma le breakfast ma le dinner ma le brunch ma le lunch ma le brunch. O hako i ngā mea uma e le misi. Praise the Lord. Breakfast. La le vā breakfast ma le lunch. Brunch. Lunch. La le vā le lunch ma le dinner. Ia crunch lo. Praise the Lord. Hallelujah. E a ko ma mea kali le leia. Whai whakasi kali le leia. E le whai makala Iesu le mea lea. Praise the Lord. Ae vai foi isi au whai pisikisi ma ma ka whai mita ka o le au mau. E le a ai uma i ngā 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 pisi whai ngoa. Whai ngoa. Se pisi ngā rua ka whai pisikisi. Praise the Lord. Praise the Lord. A o mea ia, e kari le leia e so uma. E lele ka makala Iesu. Ma mau ara ka kai e awa sao. O tau e mo whiwhi au. Praise the Lord. A mai le mea ai. A mai kiri ka e au. A mai le lunch na o. Praise the Lord. E koe oso mai le vā le lunch ia le si mea. A skulimi ma le a. Praise the Lord. E koe oso mai le afiafi. Ia o le tina mapu. O le i'a. O le moa. O le fasukua. Koe kau mua mai. Koe kau mua mai. Praise the Lord. E le ngaka na kali lelei. E se ko se so ara kusi le maka i Mataio na ko ko ko. Mataio ni ta ko 23 ko ko 5. Pe molo tusi ko me amen. Amen. Ia se ka fai ko ka ko ko 5. Ia. O le mea e fai e le au Farisai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ofu ia lea whamakala Iesu. Ai au, aso uma lava ngā keukeu a kama ia. Oso whaamalo le mea ngā whiriteu i lalo i. Ah, praise the Lord. Ma whaka ma lalo i. Lea la whamakala Iesu mea. Ai lea ko whea koe ki oe. Ai kilokilo le au whaikisi, le au milionga, le whai mea o la mau ua. Ah, e ngofongofo le whai. E le ngofongofo whawhenga whasasao ofu a. O ko kilokilo ia ka i lou paki. Praise the Lord. A le se ave loli punga ia ka i lou paki anu pe o i loli pona masini. Ai e kilokilo le ka ka whai loku loku whea Ea, e koe aso e whai. E anu se ka whai loku ka whai mea. Le ai ngani ngofo ma kali le nau sua lau ali e lau Farisai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngani whasaosao o le ofu ma. Oh. I muronga ki. Ia ai le apu le vā o le lunch ma le ki. Praise the Lord. Sau le Big Mac ma le Big Ala ma le ako i ngā Big e sa. Praise the Lord. Big Mac. I le awauli. Ko e oo i le awauli ai le aisikulimi. E oo i fai afiafi, e kele mea kali lelei ai ngai e so. Ko e kau mau mai. Ko e kau mau mai. Ave se lo mafaufau ma le aufaipisinisi e ave lou mafaufau ma ka mau o. Ka gaka la e le faamatala Iesu. E ofu i koe e uga ia a le au osikaulaga. Praise the Lord. Praise the Lord. O le isi mea fika e faamatala Iesu i le tatou Tusi Faitau. Le gata e kali lelei ia. Praise the Lord. Ka ua faamatala mai loa, ua taoto tagata lea o Lasalo i fea? I Faikopoa. Praise the Lord. Le a sau fua i le tala lea na fai e tagata ia Iesu, le aualii ia Farisai, ia Iesu. Ua omai tagata e, le au keloga, le au teloga, tagata ia e oa lafoga. Na o le taimi lea e leai se ofisa o lafoga sa i ai. A o le mea la sa fai, e o ia, ia le au teloga e ia, o ifo le tagata le keloga. Tagata puupuu saasaa, oi. Sa fai, o le mea lena sa fai e au, mea lena na feikai ai tagata ia sa tau i o ina ua alu i ai e Iesu lona fai. A o le tala lena a le au Farisai ma tatou. Praise the Lord. Mai ua alu atu lea e lenei tagata e api i fale o le tagata ana saasaa. Ae fai mai e Iesu, tagata lea na ou sau ai. Praise the Lord. Fai faatasi, tagata mai. O le fomai mo e mai. Ae malosi aua te pisa. Praise the Lord. Ae na sau Iesu mo le tagata mai. Lea la na tau faamatala ia Iesu faataoto lea. Leaga la le mafaufau o tagata, o le tagata milionea lea e talanoa Iesu po o le tagata maualuga. Tagata foi e lelei latou tofi i le lotu. Praise the Lord. A sau tilotilo i le taimi nei i Ekalesia. Le a sau tilotilo i lotu. Praise the Lord. O ai tagata milionea lea i Samoa? Faleokele mai. O ai tagata milionea lea i Samoa? O ai? Se o ka le o ai ke no mai aku ia fai fiau. O aliki le ki ngā ngā whai. Ai a fiau. La le mea e fai. Ka le kali ka le ao, mai ka kasi ao. Ka le ao mai a le mea nei, e le kau faigaluega, e le kau kau atu. Praise the Lord. Se o ko ki pone o au fai fiau. Fai mai fea la le fuke. O le fuke ao au. Praise the Lord. Fai la. Ah, pa o mea e whamasino mai pea, po o au fai sa galuega ka ko galuega. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Aua ke fete ka au fai feau, kau whakasi fai feau. E fai a feau. E sai feau. Aua ke fefe. Ka whakala moi le mea moi le kopu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka ore se fai feau, mo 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 ma. Pili la inga le po le mea ua leai se lako sua. O le mea ua leai se sua. Whakarau ka po le mea ua leai se sua. O le mea kupe ma ai ai. Aua ke ke koe kau au fai mai ka fai feau. Ka ma kau i mea fai feau au fai longa ka. A le mea fai lau fasai. Le mea fai lau fasai. Le fai e kuare ka ngoa sili ma ke. E me ke ukara ngoa le fai. Koe fai le si le si au fai lo ka. A fai a fai a mai fai au ai le fa longo a fai a mai lo ia ia ke i wai wai mai ke le uma mai ke. Wai mai ke i wai wai mai ko ke i mai ko ai. O pera o e ko. Praise the Lord. Ave le pati pati le. Koe fai whakasi, aua ke whai longa waka. Koe whai tangata ngā whawai e ko ngā ngā ma whai longa. Koe ia me, aua ke whai longa. Koe whai whakasi, aua ke whai longa. Ai vai aku ia Rongovii ma Wefa. Whai le kala whai koe whai. Ai vai aku ia Rongovii ma Wefa. Se le whai aku, whai le kala whai koe whai. Ai vai aku ia Rongovii ma Wefa. Aua ke whai longa. A koso mai wheelchair Rongovii ma Wefa. Aua ke whai longa. A savali mai Mose. Aua ke whai longa. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Mai kau, mai kau momo mai mene mea. Praise the Lord. Ka mo, ka malu o koe nei fiau ki o o ki ngas fai fiau lau kare le lau kare le whakau wharisai o. Praise the Lord. Inga ka ko sini kere ka mau a inga i vai kau. Le whamakala Iesu. Ai vai ke unga. O ke le lope mo ofu imi o ngea ngā ofu. Praise the Lord. A o ofu ia, o ofu ia ka whamakala inga ka whai kau le so. E ofu ai le au whai kau. Whai kau la. Rongo unga ka kai whai a sa uinga. E whai a le lotu. O whai whai. Le au sa le vi. Praise the Lord. Praise the Lord. Koe whai tangata nei o kawhakawha. Aua ke whai longa tangata. Pe iwi le maka. Pe iwi le maka. Aua ke whai longa tangata. Aua ke whai longa tangata. Pe sipa le maka. Aua te faailoga tagata. Pe i ai sana tupe. Pe leai. Aua te faailoga tagata. O ke nogofia le tagata i le tautala o ia na le faia le mea lena. Praise the Lord. A fai atu le tala na faamaitali mai solo. Praise the Lord. O ia se puapua i le Alii. Te iloa le isi mea na iloa ai, faailoga tagata o le tagata lea. I le taimi na oti ai. Praise the Lord. I le taimi na oti ai ua tuumalo, ua pass away, na tape le TV, ua ua pa le vaa, ua le a le mea, so se upu e ave i le mea lea i le oti. Praise the Lord. Faalogologo lava e faasalalau mai i leitio mea ia oti aso ia ua tau le toe faalogologo tamaiti i leitio. Praise the Lord. Ah, ma le uma o le pese lena muamua mai, e faanoanoa lava e faasilasila ua gasolosolo lava ua timu. Praise the Lord. Ua pau le ie. Praise the Lord. Oka ni upu a Samoa e ave i le oti. Ae ke iloa le taimi na oti ai le mau uo, leai ni upu e kele. Fai mai le tala a Iesu, ua oti Lasalo, ua ave i le fatafata o ai? Aperahama. Ae oti le mau uo, o le a le mau uo? Ae i ai le upu mai fai mai, na ua tanu lava. Praise the Lord. Fai faataatia. Ua faataatia si ou tino. Ua leai sana ofu paulu. Ia ua leai lava se mea. Feaga, feaga mea na i ai. O le mea tasi la le mea ia omai atu e ese le, le manatu, le faailoga tagata o le tagata lea. Ina ua fai le la talanoaga lea ma Apelaama. Praise the Lord. Au atu ia Apelaama o tuli mai Lasalo. Sa i fufui lona lima i se a? I se vai i faamalumu ai lona faaii. Aku la Apelaama, ua leai se mea leaga e va tatou. Ae fai mai loa, le a mea le tuli ai ia ia se isi i lalo e toalima ua fai fai manatu, fai faailoga tagata. Ae fai atu Apelaama, a la i ai se faifeau toesega e mai ia Pita Amosa. Praise the Lord. Afai la e le faalogo ia Pita Amosa, ia o le a la faafefea la ona faalogo i se tagata liua ipu. Praise the Lord. O se tagata e toe ola atu. Ah, mai tau, mai tau maua mai le faailoga tagata. La mea le fai mai. Lasalo, ia alu ia lo le lalolagi leai tagata. Pei o au. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Fai ka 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 fa, aua ne faailoga tagata. Pe le fufulua maka. Aua ke faailoga tagata. Lea lava ou te fai atu i le aualii ia lea e talanoa le aualii o sili ma. Praise the Lord. O le ke talanoa. Ke talanoa makaukau mai ke. O ia, o ia le ke talanoa. Fai lau kama le, aua ke faailoga tagata. Praise the Lord. Amen. Ua ka maua ma le ka Se koe fai ka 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 mai popo. Ka mai popo na ngai lo popo. Ei aua ke faailoga tagata. Aua ke faailoga tagata. Praise the Lord. Praise the Lord. Aua se patipati i le Le soga. Le soga muamua. Le soga muamua o le tala lenei. Muamua, manatu i isi tagata. Fai faatasi, ia. Sue le tusi Filipi na e 2. Praise the Lord. Tele o mea e faamatala mai e Paulo i le Ekalesia i Filipi. Praise the Lord. Ae faatatau lava e Paulo ia Iesu le mea lena. Faitau faatasi le fuaiupu e 2 ma le 3. O Filipi e 2 fuaiupu e 3. Ia, aua ne i faia se mea e tasi ma le finagalo ma le mitamitatuā, ae ia tasi outou ma loto maualalo, ua sili uma ia te ia. Vaavaai. E te mafaufau i le isi tagata, aua e te mafaufau na o oe. Praise the Lord. Leaga o le mafuaaga lea e le na ou faamatala atu ia te oe. La e faamatala, la e faapea le aufalesaio, la e faamatala Iesu se tagata mauoa ua le tino. tamaoaiga e tele. Praise the Lord. E sao. Ae ke iloa tagata ia e mean e le tala e leai ni milionea na i ai i o ma ni mau o ai la i ai. Le au Farisaio ma le au tusi upu ma le au keloga ma gagana. Praise the Lord. E faamatala sao ai Iesu ia latou. O le uiga lena. Praise the Lord. E fai sao ai tagata Farisai. E le taitai manatu tagata le eseese. Praise the Lord. E so le tusi le Luka 15. O na tatou faitau nei, a. Na fai muamua e o le Luka, mai le tala a le molimau a Luka, ua faalatalata mai le au keloga. Tagata ia na faamatala atu e ika i tagata i ukai, a, tagata laukia o lafoga e pei o Sakai. Faalatalata mai ma tagata agasala, ua aai faatasi mai e Iesu. O ai tagata na muimui? O ai le aufailoga tagata ia na muimui? Au Farisai. Praise the Lord. Oi faatasi, Farisai. Oi fai tagata ko Farisai. Oi tilotilo tagata ko Farisai. Farisai oi. Praise the Lord. Leaga e ke iloa oe, taimi ke taimi lenei. Tele o kerisiano e le sao le latou le. Praise the Lord. Praise the Lord. Mea na. E lelei nei la ma sii lima ma ae e maua loa tupe galo loa le Atua ma le Praise the Lord. Malo lava faafetai mo tatou aso fanau 10 tausaga i o le Sefaleni. Praise the Lord. O le Sefaleni. Praise the Lord. Ae malama mai le taeao le aso toaga i uka. Leai ma nisi. Praise the Lord. Praise the Lord. Wala alu mai kele mo moe umi. Praise the Lord. Taua ia o le mataupu taeao nei. Aua ke faailoga. Mea la ni fai mai kala Paulo manatu isi. Ke la ke o fa ma mafaufau isi. Praise the Lord. Praise the Lord. O le tele o mea Samoa e fai. O le sao. Na faataitaia foi le mea lea i le tele o tausaga ua tuanai. O le mai o le mea o meaai faapafei e ala la mea tiki ma lana meaai. Praise the Lord. Tasi lea mea e ese le faailoga tagata i lana Samoa. Praise the Lord. Fai lava mea, so se mea le ekalesia ou te tapatapa atu lava, fafaga muamua tatou fanau. Praise the Lord. Ae vaai le tala a Iesu na e fai ia Petelu. Iesu e lau tusi. Praise the Lord. Ioane 21. E muli Ioane 21 fuaiupu e 15 e oo i lalo i le 17. Faitau faatasi. Ia. Ua uma latou ai, ona fetalai atu lea o Iesu i le afioga a Petelu, Simona e, le atalii o Ioane, pe sili mai lou alofa ia te au, lou alofa nei. Fai mai o ia ia te ia, Ioe, le Alii e, ua e silafia, ou te alofa ia te oe. Ona fetalai atu lea o ia ia te ia, Ia e fafaga ia au tamai mamoe. Fakatu, le a le mea e fafaga? E le o ni mamoe mafua, o ni mamoe siga ulu, o ni mamoe lapopoa, o a, famili mai mai fafaga muamua. Tamai mamoe, ia, faitau le isi soo ifo ai. Simona e, le atalii o Ioane, pe e te alofa mai ia te au, ua fai mai o ia ia te ia, Ioe, le Alii e, ua e silafia, ou te alofa ia te oe. Ona fetalai atu lea o ia ia te ia, ia e leoleo ia mamoe. Le a le mea lona lua e fai? Praise the Lord. O e alu faauma le tatou faitau. Ia. Fetalai faasolo atu o ia ia te ia, Simona e, le atalii o Ioane, pe e te alofa mai ia te au. Ua tiga Petelu, auā ua ia fetalai faatasi ia te ia, Pe e te alofa mai ia te au, ua fai mai ia te ia, Le Alii e, ua e silafia mea uma lava, ua e silafia, ua ou alofa lava ia te oe. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Ia e fafaga i au mamoe. Aia ia o le manino o le faamatalaga a Iesu. Fafaga muamua ma mamoe, vaai ma leoleo le lafu mamoe, toe fafaga mulimuli o leoleo mamoe ma. A o le mea lea e i ai le tele o Ekalesia, o le laulau lea ua faapitoa mo le aufaipigi. Fai faatasi, faipigi. O le a le igoa o lena mea? Faailoga. Ua sau ua fai le tatou fale na le leai pe se faleoloa. Ou fai atu lau tala i le matou aiga, e ave meaai i totonu ae sau le solo i ua saga le laku o le solo i i pisi lau meaai e tofu i totonu o le fale e ai. A lea lava e oo mai i le taimi lenei, e fai atu i le aualii matutua e le o. Praise the Lord. Fai atu, omai le lagi. Ia, Manao e sau se isi ma lana mea. Meaai. Praise the Lord. Praise the Lord. Omai nei foi la tiga i le po le Aso Na o le komiti lava lea o tiga lea e faia le mea lea o le lufilufi ma faa-place mea. Keiloga i ai le isi tiga na ita. Ia o latou iloa fai meaai o le. Praise the Lord. O le ai, o le aikia lena e tuu ai le mea lea o le faailoga tagata. Fai fakasi, faailoga tagata. Ou tilotilo mai foi, ua sii atu foi le fala siigata, oka se plate faapea le uma o ai. Praise the Lord. Lea lava e tautatai latou i le mea lea. Taatia ia mea o le aganuu ma mea na. Praise the Lord. Lea toe fai loa se isi tatou faiga, tatou te ui atu ai i o, seiloga oo mai ni malo tatou te iloa ai le uiga tutulu. Ma fai loa le mea. Praise the Lord. Ae a ai tatou corporation taeao, o lea ua fai faleoloa le tala mai i luga le a tapogi loa foi i lalo, ua sa koe alu atu se isi i o. Praise the Lord. Tapu i le aualii aua lea e i ai lava ia au lea e tulei i o i e serve tagata. Alu atu la la, piki lana mea i o, e tofu le totonu o le fale e ai ai. Praise the Lord. Oi tau maua mai. A toe oo lea i le aso Lua, o le aso Faraile i lau talavou, fiu foi e valaau nei mea o talavou, e pei e mananao e omai lava tagata e lau mai i Praise the Lord. Taumafai lava e faailoga mea e nonofo ai tagata. Ia, tatou uma, o valaau mai i le la Rita, o sa Rita. Valaau mai Rita i le po, leaga o latou fai lava tupe, omai nonofo i totonu i aua toe fafo. Praise the Lord. Faamalulu tatou tama, e a tatou tama i luga i o. Ae o atu pea tatou fanau tou te milo faatasi, aua tatou te faailoga. Praise the Lord. Praise the Lord. Toe fai loa la se isi tatou faiga ai, tatou te solo atu ai. A pau a tagata e o i totonu i o leaga e leaga latou ai, o fualau, ia o lona ma ma uifo. Ah, latou fualau ma lona tootoo i totonu i o atu ma wheelchair. Ae amata mea ko le afoa, ma kepa, ah, o faloia, Mose, ia leaga o se tama Mose lea sekula ki e mulimuli lava ai. Praise the Lord. Fai fakasi, aua le faailogaina tagata. Praise the Lord. O le mea lena na tupu. Lea le tau faamatala atu ia te oe. Le amataga o le mea lea le fai mai le tala a Iesu. Leaga e le o le tatou mataupu le fafaga o mamoe. A o le mea lea e tau faaataata i le mea lea o le tatou faailogaga o ae tatou o i Ekalesia Kerisiano manaia o tupu ma le ola. Ae leai se taimi o te puka mai. Praise the Lord. Amen. Mea ni whakakupako mo foe i le whaanalaka kuka mai ki e pō lea whai tatou mea. Praise the Lord. Amen. A ua seki kako lo laula, seki mangi laula ka mi ngalo o whai e mai ki. O mi whare i e haku i e o kuka mi ki ai. Praise the Lord. Amen. Langa le koke le ilo. O le mua mua kala Iesu ua whakanga mua mua ka mai. O le oka kilo kilo i le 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 o na usu kasi koe uma kala na Iesu uma ro manga. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Langa ile e le mua Iesu. O ia si o sa. O sa o ha. O le te whaafiti. O o. Praise the Lord. Ka whaafiti ka ka ma sa Praise the Lord. O ka ua mo me koe whakakau ka whaau ke whai ronga. O lau mea lea sa whai sa o whamakala ia o koro o lunga kuku i le taimi muamua le. Whakau whakau loku loku nei au mara wa onga o le kuku. Malanga le voivoega mai mai Amerika e ua alu ai ke alu ke alu le au kalake nga ave au i tio. Ma ua la ma siusa tangi a tio. Praise the Lord. A ua mao atu ni tangi o le pō nga o le Kirisimasi. A o le isi aso e amata e amata ai talaiga i lona le luga o e o i au. Praise the Lord. Amen. A ua fai nei le sauniga le Ekalesia. Le manaia o le Ekalesia la e fai ma o i nai tafu. Praise the Lord. O mai a tagata o le lotu le ma ke nonofo i. Ae sau lava tagata o le lotu pasi maua i le fakaalofa e fakaalofa, Alou! Ia Tina! Leai ma se fakaalofa ia maua lea ma te piko mai luma i tagata uma pe po toalima la na omai le po lea. A o le po Kisimasi. Le a tilotilo i le po Kisimasi? O lagona o tagata la e faagaeetia i le fanau mai o le Mesia, faamanatuga. Te iloa maua, o alu i le fale ua uma lou fia fiu tagi fai mai te au ua ou faalii. Leaga o lou lagona ia, o au ou te sau mai i lotu mavae, i lotu nei, e le faailoga tagata. Koi ou ofo. Koi ou tagi au sau fafo ae sau le isi tama na, isi tama la foi e alu atu e fou atu. Fai mai, e se moku, e, so isi tama momoli au, fai mai, ka momoli au ke iloa le fale na o tua ma le poi na i tafunga ke au. O le na ma nofo ma matagi. Praise the Lord. Amen. La la fiafia atu a ma le poi ma la whanau ma isi tagata o le lotu. Ai le o malamalama la le mea lea o kiga ai lou. Praise the Lord. Amen. Faapea tatou, faapea ka ita i le faailogaga tagata i lotu faapeni. Praise the Lord. Lea la ngā mo faifeau, o te matua o i kaka i mea le faailogaga o tagata. E le upu e o whasao mai kau whaaloalo whaaloalo. Isi ni mea kaka maku, faifeau maku. Praise the Lord. Mea lea ni mau wika i o kaloko. A mai nei ke i fo. Se whapukupuku a rātou, ai o le ekalesia e kū ko ngā whao. E le ke kai o waku. I roa e ka karo karo roa ma seni po. E mai whakaalofa se o tangata. Tama ka mai kia mai mai o le moo e te whiro ia ia whakasi. Praise the Lord. Sa fofu mo le taseni te paia. Praise the Lord. Whaamaria, sa o se se kona pau. Whaamangalo maka i ka lau ngao. Praise the Lord. E mai e kama ia o sen koa e mai o ka fo whakaalofa. Alo, balo. Whaapea, anga whaakanga le kai lima pa o mua. Ai ua kai fia ni ko o mua o le ua. Ua foi fia fia i tana kai. Ai ua li le ia va le ki kai ko mua le kau sue ni a va. Ka o le tala o kai fi fai va. Praise the Lord. Hallelujah. Feura. E le au te faalavelave o le o tu sasa le po ia. Ma ko ia me ku te kala ia la ko alu paki paki lo. Mai mai ki mai mai. So se kai pia o le home church mai ia faafia ma Tavita ma kamu te wai wai. A lea lava e le i masani ke alo kamu ai logo whakaalofa e se tamaiti a faafia. Amen. Praise the Lord. Amen. Me ka whailonga ngaka. Whika ka whailonga ngaka. Ke mai ko maka ko whailonga ngaka. Ma whai ki ki ki. Tanga sa mo we. A whai ka au lea kua mo song ko ni. E mo fo masini ko ke. She comes all over from Fiji for the will of God. But if it's the will of God, she can marry here. She can marry somebody. Praise the Lord. O le tusi ka ko lima i loku nga ko ola mai o le whakasa ma le Metotisi ma le lotu Katolika. Ai ke iloa e sili ai loku nga le mea kai ai. A ke ala ku e alo so alo ia kamo mai lo fu mei lo ula i lo. Fa pero ka ko so so fa pero ka la fa ka la ko fa ke oi kala mo fai kau e ko internet. Ka maloa i ro ko rua ave le loku. Loku nei loku Pentecostal churches a. A ua alu nisi koʻiga ae galo ua ka pe le leo laga. Laga telefoni. Ua keʻi isi koʻiga le alu i lauga. Trrr, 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 trrr. Au mo le fea, ka pea le telefoni mai le fafo. Mai le kala koʻiga. Malaga mai fafo. Kala la. Faalogo ua kaliga le kanga o ia. Laku sisi. Tiki lo. Praise the Lord. Ua fiu lo ko ua toi ave loko fia. Ako lo toi. O o. Ke le fia alu ni loko faapea la whailonga aka. Ae ke ilo wa alu ko lua ae alu pa pia ngai ka ka fa rongo fai. I ngui ngui sa pia honga na ese honga rongo. Fai mau ke ni rongo ni ka ka ia. Ae fai mai la ngui, la vea le pili ku pia i longa. Longa lima ni fo ka ai mu kiri digi ma sa ama. O ia e sau la ko ke ni uta. Don't worry. I'm gonna mop it. Don't worry. This is ko e faasanga mai ka ka le ko pa. Oh, don't worry. This is for you. Ah. Ave i le pia fua. I mean, ai, salu ke ngi kiri. Fa mai lo ka maro, we. Se fa ia ni no ku i le ku ai fa i lo ka ka i pe au lo ka e ku ma le anga uma. Ai o mai ka ka. Si si uma. O mai ka ka fa pele pele. Fa ma fa fa. Au ke pele. To le ipu ia i se ola o oe i le ola. Au ka ko. O ko fale lei, au kisa. Au le apa, oi. Ua fai loa ka ma, i ko ina. Mea au ke fai koe ki, au ke fai loa fai whakasi, au ke fai loa ka. Ke ua ka e o maka. Praise the Lord. Au ka sa o. Mai au malu ko fale sa. Ua pepe se fiafia o marafo. Ai ko lua ka ngaka lau ke le wa manga ia le kongo. Mai ka maiki mai sa vai e ka maiki sa le longa mo ia ka ngi. Mai ka maiki sa le ma sa ka maiki i vai ro ia i ka anu. Praise the Lord. Amen. E le ngalo le mea ngai kia. A wha pe ngā e kalisi ke si amu wha i longa maka. Ani mo whai aku ao mai ka ngka fo. Me whai au ke au wha i longa ngā tau e kai me sau ke pa. O mai mai ka mai ke au ka wau, o mai mai. E. O fo oi vai ka ngā ka fo le mo fo. Oi vai le sa was ke nge o fa ko mo fo ka ka fo se un ke ia. O pati a Mercedes, Mercedes. Ana me i fo se se ko mo fo le pa ia mo ke se kai ku ma. Praise the Lord. Ai o mai lo la ka ko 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 ai ko fo. O vai vai mo fi se ma tau ni mo. Praise the Lord. A ora fai long ka pe o se o anti na la ka ka lo fa. O anti na sa. Wa ka la lo lo anti tua. Ia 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 vatu nei a whai, se nuku e pe o fiti ma tonga e rau ia tangata. Aua ne mai Samoa. Praise the Lord. Amen. Le ara koe ngā kakano ngā ua angiangi mai le awha. Ai whai mai le tua, vatu le awha e fiti ma tonga, e aua ni a mai e ia Samoa. E mea kasi, au ki whai ronga aka. Ua o ngai fiti, I was in Fiji in 2002. South Pacific Bible College in Wanadoi. Ah, so. Leingi kangaka because the Fijians are my friends. The Indians. Praise the Lord. We eat the roti and the curry every day. Praise the Lord. O ka se pe, e le whai o kangaka kangaka. Praise the Lord. Vai ku whai awa fikiri. O manga sau le sevens, Fijian sevens, the 15. Mea ngā e whai mai, o ngofo rau fiki kua i le whare rei e a, o le, o kau sangkaro. E whai ro ka ronga fiki. Fi ei mai, e, ora fiti. O yo wara, we vira, e, vinaka, vinaka. Praise the Lord. A ka aro no Samoa, ka ko tia o mai a Samoa. A ka aro fiki, ka ko ki, ka ko tia o mai a fiki. Praise the Lord. A o isi kana, ka aro lo ia ko ngu i o fiki ma ko. E ia lea lo antinga. E anga mo o le inga ka mo fo ia fiki ma ko. Praise the Lord. Amen. Pai ka kasi au ke whai rong kangaka. Au ke whai rong kangaka. Samoa. Au ke whai rong kangaka. Le songa mo mua mangaku isi. Nonga lua. Se whai le alofa. Praise the Lord. Praise the Lord. Maka ia lusu ko whai ko tonu. Leaga o le fua e ke fua i ngā, e tatau o koe. Ko le kala na Iesu ma fai i Mataio na 22, fai ko 39. Ia se fai tau faatasi, ia, e faapena Praise the Lord. Praise the Lord. Afu o le mea ke fai le isi tagata fai mea le isi tagata. Leaga na fesili le tagata lea, o le fea le mea o le sili. A leaga o le tagata lea na fesili o le faitulafono, o le sifi o faailoga tagata. Praise the Lord. Fai mai loa ma le tala a Iesu, ke alofa i le Atua ma lou loto atoa, ma lou manatu atoa, ma lou malosi atoa, ma ia e alofa i lou fua. Ia, koe o fai loa ma fesili, o le a, o ai le tagata ma fua oe. Praise the Lord. Ma makala o Iesu. pasi i luga o le auala. Mai Ierusalema alu i Ieriko. Praise the Lord. Ae sau, ua vaai e oo faiga e aliali mai foi le aufailotu. Sau muamua le sa Levi, sau le faitaulaga, e leai ma se isi fesoasoani i tagata. Faailoga tagata. Fai faatasi, faailoga tagata. Ae sau le tagata Samaria e inoino e fai va ia, e fai le tuaoi, ae sau tagata fai mai, ua mutimuti vale lona. O le lesona muamua muamua, aua ke faailoga tagata ae alofa. Fai faatasi, aua ke faailoga tagata ae alofa. Alofa i tagata. Ma le Mataio e 72. Praise the Lord. Leaga o le tala lena a Iesu e le mafai ona aveese, o lauga aupito sili na matautia Iesu. Fuaiupu e 12, mataupu e 7 fuaiupu e 12, ia, o mea uma foi tou te loto i ai, ia faia e tagata ia te outou, ia faapea lava outou faia ia te i latou, Aua o le Tulafono lea ma le Aoperofeta. Mea. Praise the Lord. O le isi tagata, e manao e alofa mai tagata i ana ia, faapelepele, talofa e, talofa i se kenikiki, e se au maka i pepe. Ae fai atu e alu e whakaalofa le tagata ese, e leai ma se maluga e alu. Praise the Lord. Faauu, maka faasiasia, maka faaseasea, ua uma ituaiga maka i maka, e leai ma faailoga, faailoga. Praise the Lord. Fai se kene o pepa. Ua sau faafia pepa. E le iloa e le aualii e le igoa pepa. Praise the Lord. A le talanoa i le aulelei o pepa. Ai, e se mea ua le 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 iloa pe kaukala. Sa o ia kala le saiga. Kele mea magava leai kaukala. Praise the Lord. Praise the Lord. Au ko kelekele a mose o mose e whaiko. Ia mose ia moto ga oi. Fusi le alunga, kia kia tu yo. A a le alunga koe le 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 alunga. Praise the Lord. Ko ke kala mo. Ko ke aoga ni galuega lea. Praise the Lord. Kau kala ia. Fai whakasi. O si whai ai ai. Whai a pepa. Whai e le kenge piki. Whai e what's What's her name? Sorry, oi? O ia kiri la le whai ka. Ua kiri ka whai ronga ka kai whai ore le ore le ironga mo koe ka kare ka o le ngo. Praise the Lord. Oi le ngo kiri. Ia awhea ku meo testament. Praise the Lord. Praise the Lord. Ai le stini kia ko ua. So whanangi mai Italia mai te ka e hoko. Ia skengi lea e e e li vai mau lalo se se skengi lea hoko e tosiro la mai o ma ku e ia ia. Au mako kala mo whai ngere kala i pō lea. O whai kala i pō lea o solo whai whiau o sau whārangi. Whārangi manga o nofo kini. Ia. Ka koro whai whiau i se ngā whingi whare angi. Mo le manga o whārangi ke o. Kangi no maskini. Ma ko ngi wanga ngofo ko le anō ki me nusu. Ai, kua whārangi ai, au lei o te ito. Pea kura ma whakua, whio le mea e kangi, i ke musu whārangi. Ai mai kala ski. Ke le ito o ngang. So me kala whare kua. E le ngangua le mea. E le ngangua le mea. Ka oko e le longa moe. Praise the Lord. Praise the Lord. Pai le manuia o ke ki ngā reo o te O i ka tāhia. Ngofo, Australia. O mai whakau ka awale whau whare. O, no whai e na whakawanga sa wha. O kara mo ia kara mo ia a wā wha whanga mai sa ko whing whare ngā sa ma ko moko whare pia. Au kere ka ua le ngo whai karia oe ke le sue ngā ni sa ni ko sue ko rau whai ko o ke. O wha mar para. Ni kaya mai o ia ngā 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 para. So e a sau o moko sau. Ke raku le roku. O runga ka penga mai tu whakarofa mar para ni. Arofa. Praise the Lord. Amen. Ai anga whaapea ngi whailonga kangaka ki ki whaapea. Ke le iloa ngangu. O ke le iloa ngangu langa e ngangu pea o le moe. E ai. Praise the Lord. Koe whiwhea kasi e le ngangu ai mea. Aua ke whailonga kangaka. Ai whaapea nanga ke iloa ku pārangi whai aku e white au pārangi. E le le kangi pārangi. Aua le koe. Ma te aku i o a o la ngamu. Te lo la ngamu viki. E o mai le taimi ke la ngamu mai o ke. O mai i Samoa la e whenua. Praise the Lord. Come and take the house. Okay, I'm gonna sweep the floor and with the. Praise the Lord. Ma me ni me whenua. A o ia ke a mea ke ua. Kama pe ma no. Praise the Lord. O ia oro ko ia o ia o mai fiki o ka ni kangi le toile. Ai la ku kama fiki e ke o kama ki fiki nga se o nga pa mai na mo. Okay. Sina kai ke o le o mai i i kau ka. Ka le ke iloa le whaalogo ma kusinga ia. Pa mai le kala kama ki fiki. O roa ku. Ke whaako mea i ako. Praise the Lord. Mai le whai rongo tamaka le ako. Ia nga valenga uma la wa o. Praise the Lord. U pai loi uma kai kai. Oh. Praise the Lord. Vinaka vinaka. Ka o whaafiki ia au le fe ulau. Ora ora wakaronga ta ke vinaka ro. Hallelujah. Hallelujah. Oh. We thank God for this morning. Gonna preach. Praise the Lord. Amen. Auris, kau kau ai ia ma. Tutumoni. Praise the Lord. E se mea, te mo pole fo ke fai ko ngā ngā ka vai ka ngā se alu nei. Praise the Lord. Vai mai maka maka ko mo mo manatu i te isi la longa lua. Alofa. Longa ko. Toro kusi ngā venga lo mta ko sfu. Ko i ngā ke iloa i le fai longa ka le fu. Ko i ko 34. Hallelujah. Tau whaatasi ia. Ko sua le fusi Luka ko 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 fa. Luka 23 ko ko 43. Luka 23. Kuna e 43. Ia. E moni, o te whai atu ia te oi, o ia tō te whaataki ai ko oi paradaiso. Whailonga Iesu ka kapanga. Whailonga i. Praise the Lord. Aso ia o aonga i. O aonga i o le polytechnic vai vai mase le kau kanga o papa i ngala ngala. A sau le loli e panga ari pola. Sa i le loli nga e koe piki me ia panga i kai a i poki mai kai fea. I kai le okusole o O le aso mafua la po sa vai mea o le ka o le mua po le a. E alu le loli ka soli. E sau le loli e panga ke ia wa. Praise the Lord. Whaai o ka e to so ese ko loli e panga e o le kala kala ko o le. Praise the Lord. E vaai e ka ulo fo se panga. Sau se ka mo mose ia so. Ko a sau mo mose. Ko a mangalo mo. Wha longo wi. I se ko fingi la le olo. O koe kana mo se sina mo panga ke ua. Ke ua kamo mai ka kai. Ke ua vai vai makai pe mo ko. Praise the Lord. Ke ua la ko kolo ska mo mose. Ai lo mo kolo ka ni ka pui mo. Amen. Praise the Lord. Amen. Mo kolo kolo. Se se mo kolo kolo mo kolo kolo. Ko ka ki pai lo ngana ka ka mai lo mo mo ka ka Yesu le sa ka. Ai ka mai ka Yesu. O le aso nei tate. A ka ko. Sa lungo ko le o le ko ki ki mo ka. Sa ko lo ki ka mo ko so. Au, i te ia la mo ko so. Praise the Lord. Praise the Lord. Aua le whailonga tangata, fai whakasi ia. Au ko sa tau ki Yesu. Ai ni manatu Yesu pangata. Amen. Praise the Lord. E sona leaga. O songa sa tolu kula. Ma fe mene kala pangka, ua tonu lau sala. Pongu ua ka sala fai pangka le ring fai fai ai. Pongu ka sala. Au ia ni. Le tu. Praise the Lord. Amen. Ai ai no le le pangka longa. Longa se se longa fa i pongu. Praise the Lord. Nanga ke ma mai ke ia ma le mea nga kuku. Fa mo lalo ma sala mo moni la nga sa. La kala Yesu. Le aso ni. Ka te whakase mo oi ko. Amen. E o i lunga le sa tau no pangka fea lava mai se oli e kau le langi mai le langi tau po fea lava le isi nga. E le i faailoga Iesu se tagata. Amen. Praise the Lord. Amen. Samoa, o le upuga le Atua mo oi ma le aoga Samoa. Au mo le faailoga i ka taimi nei Samoa, o ka le mafatia o le faailoga tagata. Ua ia tali le faailoga tagata. Praise the Lord. O a eseesega o mea tutupu i mea faapolokiki ma mea faavaega fai, o mea na o mea papalagi. Oe ma a'u, tatou le uso ia Keriso. Aua ke faailoga tagata. Iloa le mea ua ka fefe koe alu i ofisa, ua tala koe i ofisa, ua fa ua fa ua faatulaga mai lagu le tele o. Praise the Lord. E le se aso na ua alu ai ma ua matala koe. Fai ni saga i o falemai. Misa i mofo. Ae aliali e faalogo. Mea ngā le fast. Mea ngā le HRPP. Ua pisa mai isi vaega ka se makaga le faailoga tagata. Tatou Kerisiano, tatou te pupū mo tatou atunuu. Praise the Lord. Faalogo i tatalo i aso uma. Tatalo mo le Palemia ma le Kapeneta, tatalo mo le Itu Agai, tatalo mo Fiame ma la. Praise the Lord. Ma tagata uma o le Malo, o taitai la o le Malo, o tagata ua tofia, tatou o e pule. A o isi faiga palota a sui tatou te o lava e o. Leaga o tatou taitai. A o le mea lea ua i ai, faailoga tagata. Praise the Lord. O le tala atu e o alu New Zealand, o alu New Zealand ua fai. O i ai ekalesia ua alu atu ua fai lanu. Praise the Lord. Ka le iloa po o le a le mea a fai. Te iloa le mea lea ua matou fai New Zealand. O la nofonofo lelei le fale ma fai lau auauna. Praise the Lord. Le iloa le faailoga tagata o le mea ua i ai. Tatou nei. O lelei atu palagi. Praise the Lord. Oo i Ekalesia Kerisiano. Taukia. Malosi le faailoga. O le upu a le Atua i le aso lenei, aua le faailoga. Ma le amata mai le tala a Iesu i le au taitai o le lotu. E le i talanoa Iesu i tagata foi e tele tamaoaiga ma le aufaipisinisi. Talanoa i totonu le au Farisai ma le au ositaulaga. Praise the Lord. Tagata sa faatumutumu ai le lotu. Praise the Lord. Ia e loa e alu i vaiaso. Mai loa foi. Ko ula tatai e luga tatou talanoa i le level le tatou. Praise the Lord. Tele o taimi e te sau fafo ma te ai ma lau whanau. Au sau fafo. Ai whaironga au ma lau whanau. Te ua e whakoa mai, o mai whakoa ai. Ia, o tatalanoa, tatalanoa, tatalanoa. Praise the Lord. Walu loa totonu ai o wharongo. Te kioa musu mo te ai. Praise the Lord. A mangkala mo e o mo lea, mo e te fia whai toa rua, te fia whai. Praise the Lord. E se kala mo ni mea whai anga. Praise the Lord. E ka meke mo, e wani mai le ka kokoa o ka meke o mei, ka meke ka whainga mo kampangi mo pao se anga. E whai ma le o mai kaua le se o awhingi. E ia le whakaukautanga mea ane kūkū o ma. Paku i le koi. E whakai e kuri mea ai. A le whailonga o e amunga. Mai whakasi au whailonga. Anga o au se whai au e whailonga. Ka penga kuara o au mea ai ko. Ia e vai ko angi mea o lua kia e mao. Ana te sau i raro e oi mea ka waka ka ngaka o e ekalesia te sau makoa ai. Praise the Lord. Amen. Te le whailonga. Kai whakasi, au whailonga tagata. Aua te whailonga tagata. Ka mo, ia, ka akuna mo tatou mua i aso. Hallelujah. Faamalo atu ia i latou o lo o text mai ma faamalo mai galuega. O le naunautaiga lena, tatou fanau a le Atua. Aua tatou te faailogaina tagata. Ia faamanuia mai le Atua i lenei taeao. Hallelujah. Matou faafetai tele lo matou Atua i lenei taeao. Le upu ma le feau e au mai faafetai na paia ia faauu. Na alu ma le mana i le tou fasi i le taua faaleagaga. O ai foi se isi na te fia talia Iesu Keriso e fai maaliga ma faaola i lona olaga. Tatalo le Atua ia talia ia i lona loto. Matou foi, Ekalesia ia matou talia lo matou Atua, matou te faailogaina tagata. Aua e te le faailogaina tagata lo matou Atua. Ia foi ia te oe lou lava viiga faafetai Agaga Paia i lau faauuga. Faamanuia le Ekalesia, faamanuia ia Samoa na mai mua mai. Lou suafa Iesu. Amene. Amene.